एडीसी है, एडीसी में क्या पावर दिखाते हो बोल के धमकाते हैं। वो भी कंपनी वाले बाहर से आके धमकाते हैं। महाराज, हम लोग मजबूरी में है, आप ही हम लोग का मदद कर सकते हैं महाराज। आप हम लोग का उम्मीद अभी आप ही हो महाराज। क्या आपको मैंने ये एमएलए का टिकट, एमडीसी का टिकट, ईएम का टिकट, क्या मैंने आपको तिपरा मोथा में वाईटीएफ का पोस्ट इसके लिए दिया कि जब हमारे लोगों के संग अत्याचार हो तो आप घर में बैठकर कानून पढ़ें? Hambai Bubagra, Namaste Bubagra. Bubagra, please हमारी मदद करिए, हम बहुत पीड़ित में हैं। हमारी पीड़ा आवाज़ से हम बता नहीं सकते हमको। कृपया मेरी वीडियो पूरा देखें। Jotono lamsugo, Sikra Library channel o puilano sanai Bubagra tini belai kheno Tipra Mothani MDC, MLA, YTF ni warrior rokno chachikya wngwi choli chamani nukjakha. Tangkhe hinkhe sal kisa swkangni simi Damsorani lukurok buibai hanang pinang khlaijagwi tongthai ha sekjagwi tong kesep tonglaima tongkha. Abotwi kokno khwnwi Bubagra belaino wanajak, bini ba siwi khachukjak chongjak MDC, MLA, YTF ni warrior je leader tongnairok biyang kwmajak hwnwi, because Damsora tongnai lukurok birman kosto manwi tongo, borokni gana tangwi Tipra Mothani khoroksa leader bo khorang tisa wngna nangkhwna. O kokno twi Bubagra Facebook live nukjagwi kwbangma kokno sawi jolijama haikheno sapaimani nukha. So phaidi khe chwng tini o video jaga full kaham khe sai manlainai tei nwngbo Bubagrano kubui bwkha bai hamjagwi Bubagrani kokno chajagwi support khai tongkha khe o video no share khaina ta pokdi. Sal kisa swkangni simi IGGL company mungwi Damsorani kami bisingtwi gas ni pipeline bonani chengwi rikha. Abagwi kamini lukurok sakha, chini ha kheto tei nok ari twi se pipeline bona naio hinkhai chwngno chini rang je manthai tongmani rina nangnai hinwi tangwi hinba IGGL company agi puila jorao sao, jephuru gas ni pipeline bonai aphuru norokni account o rang habnai rang rijaknai hinwi. Phiyaba jorale laino tongo tei gas ni pipeline bonani samung bo chengwi se tongkha, but a kami tongnai lukurok le khoksa puisa se rijakliya IGGL company bwkhaktwi. Aboni dartwi Damsorani lukurok tabuk khorang tisalai tongo gas pipeline bomani no mwthakna bagwi. Haiphano a kami tongnai lukurokni kokno kebo khwnanai kwrwikha, ulta IGGL company rok power eba phan phunukwi logi police twi aroni lukuno humki domki rwui nokni rikhlainani sikirima bai gas pipeline phopnani samung chengwino tongkhu. Sudu amswk simiya o jagani rang mana muchung khe Tiwari mungwi borokno rang rwdi 6 lakh 7 lakh, amo hai khe se norok rang manai. Amtwi khe IGGL company bwkhaktwi tabuk kok sawi gorok pako khe tonijakha a kamini lukurok. Damsorani lukurok abo hai khe IGGL company ni borok bai salbrum fight khai khorang tisamang mungsa jaga help maya eba support maya wngmani bisingtwino paithago kamini lukurok kok chaplaikha Bubagra simino chwngno tabuk mwthangwi mansinai, Bubagra simino chwngno kubuini lama twlang mansinai hinwi Bubagrano inform khlai joto kubui kok sahorlaikha Damsorani lukurok, chwng nini help nango, chwngno support khaidi hinwi. So ang mangpili kisa norbo nainaidi Damsorani lukurok Bubagrano tamo hinwi kok kwcharkha tei Bubagra tangwi jolijakha paithago, amobo o video ni pore saimanai. मेरा नाम सुरजीत राजकुमार, स्टेट त्रिपुरा, सब डिविजन पानीसागर, नॉर्थ त्रिपुरा, पीएस दामसरा, मौजा दामसरा, पोस्ट ऑफिस नंदनगर, पिन कोड 729956। हम लोगों का ज़मीनों के IGGL gas pipeline जाने के बाद भी हम लोगों को पैसा नहीं दिया गया। तब जाके हम लोगों ने आवाज़ उठाया आईजीजीएल कंपनी के ऊपर, तब जाके बोला डिमार्केशन करवाओ, वो पेपर भी लेके आए, फिर बोला टीम डिमार्केशन करवाओ, वो भी लेके आए, बोला आपका डिमार्केशन में कंप्लेन है। तब जाके काम बंद करने के लिए आवाज़ जब उठाया, आईजीजीएल के एक पर्सन पंकज तिवारी नाम के एक पर्सन ने बोला हमें, मुझे 7 लाख दे दो, 5 लाख दे दो, तब जाके आपका एक खाते में पैसा डाल दिया जाएगा। हमने बोला किस बात का पैसा, हम लोग तो बात तो समझ में आना चाहिए, किस लिए पैसा, क्यों पैसा। तब जब बोला तो कुछ जवाब नहीं दिया। तब जाके क्या किया, किसी दूसरा अकाउंट खाते में पैसा डाल दिया। तब जाके फिर हम लोग काम बंद करने के लिए आवाज़ उठाया। तब आईजीजीएल वाले हम मिलके, जान पहचान वाले मिलके हम लोगों को घर में मारना है। जब हम घर में नहीं थे तब जाके मारना है। घर में मम्मी थी, दादाजी था, पिताजी थे। पिताजी को मारने हैं, मम्मी को मारने हैं। जब दादाजी को हाथ उठाने के लिए किया, धक्का वगैरह दिया, तब जाके दादाजी का डेथ हो गया। दादाजी का डेथ हो गया, तब जाके वो सदमे में डेथ हो गया। अभी तक सदमे में है। हम लोगों का सिर्फ एक ही, हम लोगों का एक ही मतलब आशा है, हम लोगों का Bubagra, महाराजा बुबागरा, हम लोगों का सिर्फ एक ही, हम लोगों का निवेदन है उनसे, हम लोगों का न्याय करे, वही निवेदन है हम लोगों का। सिर्फ वही हम लोगों का बुबागरा ही हम लोगों को न्याय कर सकता है। और किसी से भी, किसी से हम लोग का विश्वास उठ गया, किसी से हम लोग का विश्वास नहीं है, किसी पे हम लोग का विश्वास नहीं है, सबसे विश्वास उठ गया। सिर्फ हम लोग का बुबागरा से विश्वास है, उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं, बुबागरा ही हम लोगों का कुछ करेंगे, न्याय करेंगे, सिर्फ यही उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं। सिर्फ आईजीजीएल वाले, अभी हम ये सदमे में है और फिर भी हम लोग 6 बजे के बाद, 5 बजे के बाद घर से नहीं निकलते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं, घर जला देंगे, शरणार्थी जैसे बना देंगे, ऐसा ही कहते हैं। हम लोग बहुत आगे से रह रहे हैं, दादा परदादा का उसके पहले से आगे रहे, फिर भी हम लोग शरणार्थी बनाएंगे। एडीसी है, एडीसी में क्या पावर दिखाते हो बोल के धमकाते हैं। वो भी कंपनी वाले बाहर से आके धमकाते हैं, यूपी बिहार से आके धमकाते हैं। हम लोग मजबूरी में है महाराज, हम लोग मजबूरी में है, आप ही हम लोगों का मदद कर सकते हैं महाराज। आप हम लोगों का उम्मीद अभी आप ही हो महाराज, सिर्फ आप ही हम लोगों का मदद कर सको महाराज। बस इतना ही महाराज, हम रखते हैं महाराज, जितना बोलना था उतना ही बोल दिया महाराज, रखते हैं। नमस्ते महाराज। Norok joto hinkhe nugwi khwnaino mankhana Damsara tani lukurok IGGL company bai tongthai ha sekjakma bagwi bubagrano tamo hwnwi kok kwcharkha, tamo hwnwi sahor laikha. Damsara tani lukurokni birman kosto manwi tongma kokno khwnwi bubagra Facebook live nukjagwi belaino choljagwi sapaikha. Ang belaino uanao Tipra Motha tonwi MDC, MLA, YTF ni warrior rokno ang tangwi borokno power phan dikhana, a power phanno use khaimaya diba? Damsara tonwi lukurok amswk birman kosto manwi ha sekjak tongo. Tipra Mothani MDC, MLA, YTF ni warrior rok tangwi khorang tisaya, tangwi jotono chup wngjak. Amoni bagwi de borokno leader chongwi power rima kwlai khna, amo belai kheno chaya kwlaio. Problem kwlai tongma nukha hwnkhe joto jagano khorang tisai thansa khe help se khaidi, phiyaba je nukmani hwnkhe jotono se chup wngwi siring sorok khe kwma laijak je leader hinjaknai rok. Tini buini problem wngma nugwi sak nangya khorang tisa tongmani, next time nini ani sagobo wngwi mano hinkhe aphuru buda siring chup khe tongnai. Nwng se buini bagwi khorang tisa khe nini hamya chaya jora le nini bagwi sabo ulo khorang tisanai. A bagwi sana muchungo tomung hamya khaimani mokol bai nugwi khwnai tongkhe siring chup khe tongna jora ya, khorang tisana jora se. Aro Riyang, Buru, Manipuri, Tripura hwnwi jati jatno naharwi kebono swkagwi khorang tisaya ta wngdi. Keboni hamya chaya jora nugwi tongkha hwnkhe thangdi, logi rwdi, support khaidi hwnwi bubagra joto MLA, MDC, YTF ni warrior rokno kok kwcharkha. Mane khe je Tipra Mothani leader tongnai rokno kok kwcharkha amo hai ta. Amono karwi bubagra teibo sakha, chini borokno silai bai kogwi bwtharnai hwnwi sikirwi norna nai phano ang bubagra kwthang tongsak ukolok o sulunai borok ya. Jodi nwng tini keboni bagwi khorang tisaya khe khwna nini hamya jora phaikhe aphuru bahaino nini bagwi kebo khorang tisa glak. Bubagra amo hai khe jolijakma bai joto leaders no kok kwcharkha Tipra Mothani. Bubagrani amswk kok samani ukologo kokthai thaisano simi bo bar bar repeat khe sana naimani nukjakha. Amo wngkha joto Tiprasa thansa wngdi, thansa khe samung khlaidi, khorang khlaidi, thansa hinmani meaning no o jaga bar bar repeat khlaiwi joto thansa wngdi hinwi bubagra onek bar no eba kwbangma no mention khlai sakha. O kokthaino je bujina kwrwng to bujikhana, je buji manya khe to bujiyano tongsinai. So chini dara baitulti mwnaisong norokbo hinkhe bubagrani i thansa kokthaino amswk jora khwnawi chajak khe video no share khaidi, joto Tiprasa kaham hamya nugwi khwnai saimanthung. And paithago chini khani kok abono tongnai Tipraland sanlaio, Greater Tipraland sanlaio. Phiyaba tabukle TTAADC Tiprasani area jaga se sekjak tongo. O Tipraland eba Greater Tipraland hinmale bwswk hakchal bwswk chalwi tongkho. Swkang nijini ha nijini tongthai o ha TTAADC no se mwthangwi narwknani belai kheno thugwi tongmani nukjakha. Ulta a bwskang jorao Tipraland bai Greater Tipraland no tubunani le amswk kwlai kahai nukjak liya chwng le. Tangwi hinba tabuk se o ADC area eba Tiprasani jaga sekjagwi tongo twrwk twrwk khlaiwi. O bwskang jorao je chini IPFT ni demand, Tipra Mothani demand tubuna khai kisani kok eba kisani kwlai diba? Lukurok a jaga amono twi tamo sana muchung uansugwi nalaidi. सिर्फ त्रिपुरा में ही ADC area से तिपरासा को निकाला जा रहा है और बाहर के लोगों को बैठाया जाएगा। ये क्या कानून का वायलेशन नहीं है? क्योंकि त्रिपुरा में टीएलआर एक्ट है और सिक्स्थ शेड्यूल का अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, तो एडीसी एरिया से ही तिपरासा को हटाकर आप बाहर के आदमी को आप रखेंगे। उनका बिना परमिशन को लेकर ही आप गैस का एक्सप्लोरेशन करेंगे, ऑयल का एक्सप्लोरेशन करेंगे, और जब लोग आवाज उठाएंगे तो उनको पीटा जाएगा, उनको जबरदस्ती उनके घर से हटाया जाएगा, और जब लोग गुस्सा होकर, फ्रस्ट्रेट होकर निकलेंगे रास्ते में, तो उनको उग्रपंथी बनकर आप जेल में डालेंगे। क्या हो रहा है हमारे स्टेट में? लेकिन मैं आपको सबसे पहले, first of all, मैं आपको अपने वॉरियर्स से मैं बात पूछना चाहता हूं, अपने एमडीसी, ईएम और एमएलए से सवाल भी पूछना चाहता हूं, खुद के तिपरा मोथा के। क्या आपको मैंने ये एमएलए का टिकट, एमडीसी का टिकट, ईएम का टिकट, क्या मैंने आपको तिपरा मोथा में वाईटीएफ का पोस्ट इसके लिए दिया कि जब हमारे लोगों के संग अत्याचार हो तो आप घर में बैठकर कानून पढ़ें कि अपने लोगों के साथ एकता और थानसा दिखाएं? क्योंकि वो लोग रांगलोंग हैं और हम लोग रांगलोंग नहीं हैं, हमारा सरनेम कुछ और है, तो क्या हम रांगलोंग को भूल जाएं? क्योंकि जहां में दामछरा में कुछ हो रहा है, वो लोग ब्रू है, रियांग है, तो क्या सिर्फ ब्रू रियांग को ही फाइट करना चाहिए? कुछ लोग मणिपुरी है वहां में, तो सिर्फ मणिपुरी का फाइट सिर्फ मणिपुरी को करना चाहिए? हम लोग इतना छोटा हो गए हैं कि हम लोग गरीब का आवाज उठा नहीं सकते। 4 साल में पावर में आने के बाद अगर कोई अन्याय अत्याचार हो रहा है, तो 4 साल में हम भूल गए कि हम कहां से पहुंचे? No. I have told my YTF warriors, I have told my MDCs, EMs, मत भूलो कि आप कहां से निकले थे। और गरीब के लिए आवाज उठाना, अधिकार के लिए आवाज उठाना, अगर ये पाप है तो ये पाप बुबागरा करेगा। ये कम्युनल बात नहीं है। आपको आज अगर कंपनी के लोग धमका रहे हैं, डीएम एसडीएम बोल रहा है कि महाराजा क्या करेगा, ये डेमोक्रेसी है, हम आपको कोई भी टाइम हटा सकते हैं, अगर ये बोला गया तो आप चुप रहेंगे? तिपरासा को एडीसी एरिया से निकाला जा रहा है, घर से भूमिहीन किया जा रहा है, हम लोग चुप बैठेंगे? क्यों? Go, support yourself. आपको दामछरा से होने का कोई दरकार नहीं है दामछरा के लोगों को हेल्प करने के लिए। आपको रांगलोंग होकर सिर्फ रांगलोंग को नहीं, आप कोई भी हो, go and help. गरीब को हेल्प करो, जिसका आवाज नहीं है उसको हेल्प करो। ये मेरा मैसेज आज फेसबुक लाइव से है। जाइए और मालूम कीजिए, क्योंकि आज अगर आप नहीं एक संग रहेंगे, कल आपके साथ भी यही होगा।